O Hākirirangi ka ū kei uta te kōhai o ngā oro ka ringitia te kete. Tēnei te waka ka homai rā ngā mate o te tau kua hipa atu rā kia tukuna atu. Ko Matariki te hua o te tau hou, ana, kei a ia ngā kōrero. Tiwhai e runga rā, tatai e runga rā. Ringihia te kete. Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia ki te pouherenga tangata o te motu, kei te Kīngi Māori, Kīngi Tūheitia me te paki o Matariki e mārewa ake nei. Pai mārire ki a koe me te whare kāhui ariki nui tonu. Hinga atu rā ngā mate huhua o te tau, whakangaro atu rā koutou ki tua o tāwauwau, koutou kei te wāhi ngaro ki a koutou, tātou te hunga e hīkoi haere nei i te ora e takahi ana i te mata o te whenua, ko tātou tēnei ki a tātou, kāti ake, tēnā rā tātou katoa. Ko Tupuānuku, ko Tupuārangi, ko Waitī, ko Waitā, ko Waipunārangi, ko Ururangi, ko Hiwa-i-te-rangi, ko Pohutukawa, ko Matariki, te kāhui whetū o te tau. Kia ora, ko Paora Sweeney ahau. Nā, he whitiata tēnei i waihangatia e mātou o Ngā Taonga Whitiāhua, ka ruku hōhonu ki roto i ngā kohikohinga pūranga kia whakaaturia mai rā ngā kōrero whakahirahira mō Matariki me te mātahi o te tau. I ngā marama o Matariki, kua eke ki te wā e onokia ai ngā kai, kua korekore te kai i ngā rua, kua korekore hoki te manuhiri. E hika mā, anei rā a Matariki kanohi iti. Kauaka rā te Rātapu taupua iho te rangi tīhore te rangi waruhia. Kia mātau koutou ki ngā kōrero a Ranginui i hōmai ki tana tamaiti ki a Tāne-nui-ā-rangi. Tātaitia rā, tiheia ki runga rā, ki a Autahi, ki a Pūanga, ki a Matariki, ki ngā whetū tapu o te rangi. Ringihia i te kete ko te ika nui ka ngaro ki runga rā, tihe i Māori ora. Ka puta mai te aroha me te whakaaro, āe, pēnei rawa koia ngā tohu a Matariki. E tohu pai, e kī mai ana ia, ka haongia e ia ngā tāngata i te rā. Me tana karanga mai anō, engari koutou e noho ora nei, ā, whakatikatika i a koutou ki te, ki te whakatō kai mō ngā mea, mō te hunga ora. He nui nā kōrero mō Matariki. Ko Matariki te tohu o te tau hou Māori. Ko Matariki te whetū o te tau. Nō reira, kai te mōhio hoki tātou ki nā kōrero, ki nā inua o Matariki, ko Tipuānuku, ko Tipuārani, ko Waitī, ko Waitā, ko Waipunārani, ko Ururani me Matariki. Engari wērā ingoa, ehara i te ingoa noa iho. He kaupapa tō tēnā whetū, tō tēnā whetū. Ko Tipuānuku, ko Tipuārani. Ā, ko Tipuānuku ko nā hua me nā kai i tipu i te whenua. Mēnā he pai a Tipuānuku, ā, ka matomato ana pea nā rīwai, nā kūmara, ka matomato ana. Ko Tipu-ā-rani, ko nā whetū, ko nā hua o te rani, arā, ko nā manu. Ā, wērā, ko Waitī, ko te wai māori, nā hua o te wai māori. Ko Waitā, ko nā hua o te, o te, o te moana. Ā, ko Ururani, e mea anō a Ururani, ā, ko Ururani ko te hau me te ua. Ko Waipunārani, ā, he kōrero mō, mō te noho o te tangata, ā, me Matariki, ā, o koirā te ranatira. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi ōna ake kōrero, ōna ake tikanga mō ngā whetū o Matariki. Ko ētahi iwi ka whakanuitia i ngā whetū e whitu, ko ētahi ka whakaaroaro ki ngā whetū e iwa. Me te aha, he kaupapa tō ia o ngā whetū. Ko te pūtake matua Mō ngā iwi, he whakarite rautaki kia whāngai i ana uri. Ka wānangahia ngā mahi patu manu, te wā tika ki te rama tuna, te hao ika, ngā mahi ngakingaki māra me te whakatō kai. Katoa ia ka tīmata ki ngā tohu a Matariki. Ko ngā mahi nui i tera wā ko te, ko te mahinga whenua, nē, ko te ngaki ngā taru, ko te whakahuri, whakahuri te whenua hei whakaorere mō te, mō te hakatō. Ā, ko te whakatō rānei ngā tāpapa, ngā kūmara, te taima tera e tika, e te wā tera e tika ai mō te, mō te, whakatō, te hora i ngā, ngā tāpapa, ā, kia tika ai mō te. Ka tae ki te wāhi, ki te wā katō. Mō te, te maramataka Māori nei. Hoi nō, engari ko hoi nō te mea mahara ana au, ko te, ngā tohu o Matariki. E kī ana kua hua Matariki, rātou he hua, kua hua Matariki, kua ruku Matariki, nā ki te pērā kua, kua pae te rimu ki, ki runga i te one. Nā koe rā ngā wā, kua haere rātou ki te kohi haere i ngā, i ngā rimu nei hei, Hei whakahoki mai ki ngā mahinga kai, ki ngā māra kai. Kaua hoki hei tōia atu nā, nā paku maramara o nā toena o nā, o ētahi o nā tikana o Matariki ki roto i ētahi o nā tau, o nā marama haere ai. Waiho iho a Matariki kia noho tapu ana. Kia noho tapu ana hei whakatakoto kaupapa māu mā te tangata me pēhea tō tinatina E toe roa ai ō kai, e kaha ai ō rongoa, e ora pai ai koe te tangata, e taea ai e koe te manaaki o tātou mātua. Ka kaha whakanuitia a Matariki ki ngā moka whānui o Te Moananui-a-Kiwa, ka mutu te ao whānui, ā, kei tēnā moutere, kei tēnā moutere ōna ake kōrero mō tēnei kāhui whetū whēriko o te tau. Ko te ingoa o Matariki ki ngā Kiriki ko Pleiades, ngā tamāhine e whitu a ngā atua a Atlas rāua ko Pleione. Ko te ingoa o Matariki ki ngā Ingarihi ko ngā tuahine e whitu, ki ngā Hapanihi ko Subaru. I whakanuitia anō a Matariki e ngā iwi o Te Moananui-a-Kiwa. Ko Matali'i tōna ingoa ki Hāmoa, ko Matari'i ki Tahiti, ko Makali'i ki Hawaii, ki ngā tūpuna o Aotearoa, o Rarotonga, o Manihiki, o Rakahanga, ko Matariki. Mō ngā iwi o te uru i kō tata tonu atu ki Taranaki maunga, ko Puanga te whetū ka ara ake kia tohu i te mātahi o te tau. Ka hua ngā pua, koia ko Puanga. Ko te nuinga o ngā iwi i roto o Taranaki ka aro atu ki a Puanga. Koirā anō te whetū o te tau ou ki tēnei takiwā. Koia te kaituku i ngā uatanga o te tau tawhito, kia moe. Tiwatiwa te pō, tiwatiwa te ao, e rā pōuri, e pōkerekere, ko te kapua kairi ki runga ki a koe e Taranaki. E hotuhotu ai te manawa nei i roto i tērā āhuatanga i te hokinga maara atu i te tau. Te wā ka ara ake a Puanga, ka ruku atu a Rēua. Ko Rēua tērā e mea ana ka ngaro atu a Rēua, he āhua rite ki te ngaronga o te tangata, koirā te pūtahitanga o Rēua. Kua tukuna te mate kia rere i runga i, i ēnei waka wairua, kia rere ki Awaiki, engari e oki mai nei ngā wairua nei i a tātou e noho tahi ana, e whakaaro ana, e maumahara nei ki ērā anō o ngā whakaaro nui nei ki a rātou kua māunu atu ki te pō. E mana tō ia whetū, e mana tō ia whetū. Ka ekei o mātou katoa te maunga ki te awa. Ko tāku e mōhio nei, i te wā i ekei o ki te awa, E uaua te kite i a Matariki. Koia ka kite i a Puanga. Tēnei takiwā, ko te mounga, he, he ārai nui nei a, a, a mounga nei, nō reira, ka tae ki te wā ka kite atu i a Puanga, kei te huna a Matariki. Rua wiki pea, ka kite atu i a Matariki e rewa ana, e mārewa ana. Puanga Kairau, ka kī mai rā te kōrero o Taranaki i konei, ahakoa ka kōrero mō te kai o te, o te whenua, ka kōrero anō hoki mō te kai o te hinengaro, te kai o te rangi, koinā ngā hua o te tau ko te haramai tua atu i te, te kai i ahu mai rā i te whenua. Ā, nō reira, i roto o Pariaka e kaa nei te aro atu ki te kaupapa o Rongo, kaa ki te aro atu ki te mahi whakatupu kai i reira ka kaa koe ki te manaaki te tangata. He mea ora, nō reira ko te wāngai mouri ora ki roto i ēnei tikanga, kia āngai ki tēnei wā anō hoki. I ngā tau kua hori, e kitekite mai ana i te whakarauoratanga o ngā kaupapa whakanui i a Matariki horapa whānui i te motu. Nā konā mai, e kite atu nei ngā iwi e whakahaumanu ana i ngā rātou tikanga me ā rātou kōrero mō te mātahi o te tau. Anei ko ētahi pūranga e whakaaturia ana i ētahi kaupapa whakanui i a Matariki i roto i ngā tau kua hori. Ko Subaru ki ngā Hapanī, ko Pleiades ki ngā Kiriki, ko Te Paki o Matariki ki a tātou te iwi Māori. Kua mārō ngā nekeneke whakanui i tēneki te mātahi o te tau. I te e 20 o tēnei marama o Pipiri, ka hīkoi, ka mahi mātou ā mātou mahi, ā, ki te whakanui, ki te hōnore i tēnei, tēnei rā. He kōrero tipua nō Horouta waka kai roto o te mana o Tūranga e whakaraurikatia nei ki te whare tipuna o Te Aitanga-a-Ruapani, Rongowhakaata, Māhaki, Ngāriki me Tāmanuhiri. E tika me hoki, me hoki ki te roto to mātou hoki kai kei ngaro, kei ngaro e tēnei a, a, Apōpō e tino taonga tērā. E tino taonga tērā. Nāna nei, nā Enoka nei e tito, nāna nei e waiho mā tātou kia kore ngaro, engari me, me kōrero me waiata tērā. He tohutohu ātaahua me pūmau ki te hinengaro, te manawa. Ā, pērā anō ngā, ngā, ngā māra kai o, o, o Ngāi Tāmanuhiri kei te, kei te whakareri ināianei ki te tanu, ki te, ki te tanu i ngā kūmara. Kua, kei te hihiko ētahi, ka rongo i a, i a, e te whānau e kī ana, me hoki mai koe, kia tipu nei ngā kūmara, kia hoki mai koe ki te ngakingaki. Hai te 20 o te Nikimarama, ka tere pīpī whākao ngā iwi ki te kurī a Pawa. Hai te rima karaka o te maru atapō, ngā iwi o Tākitimu, otirā hoki o Horouta waka, ka whakawhirinaki atu ki ngā pari e māmae rā ki te kurī a Pāoa. Hei reira, ki runga o Pāpā te whai ki te Muriwai, ka takutakuhia ake ngā karakia moata mō teneki kaupeka o te tau e kīa nei ko Matariki. Mai Hinikora, atu i Te Oneroa Hinehākirirangi ki Tūranganui-a-Kiwa mō Te Karere. Matariki made its first appearance in our skies this morning, marking the start of the Māori New Year. Wellington's already started celebrations, welcoming two ceremonial waka after a rough voyage from Napier. Matariki does have a purpose in, in navigation and telling you uh, based on, on where it rises on the horizon, yes. Different tribes celebrate Matariki at different times. Chef Joe McLeod is preparing a new kind of hangi for a Wellington Māori Food Festival. It's also the time to get to rest, well, supposed to be, but to prepare the lands and, and the soils for the planting of the next season. The ancient Greeks called the same star cluster Pleiades and associated it with rebirth and regeneration. The revival of Matariki celebrations started 20 years ago as part of a government initiative. Now there are events nationwide. Ehake i te mea he mea hou te tohe a te Māori kia whakatū he rā motuhake kia whakanui i a Matariki. Nō mai rā anō te huatau i ara ake. Waihoki, i ērā rā i uia te pātai, kia hoki atu tātou. Tino whakapono ana au ki tēnā whakaaro. Engari ko taku mataku, ko taku mataku mēnā ka riro mā te Pākehā he whakatū he rā mō tēnei kaupapa, ā, mā wai rā hei arataki, mā wai rā hei, hei, hei ārahi tēnei kaupapa. Ā, mēnā mā te Māori, mā te mana Māori e whakatū tēnei rā, oh, ka kaha hoki, ka, ka pau taku kaha ki te tautoko te kaupapa nei. Engari mena mā te Kāwana, mā wai rānei e whakatū tēnei rā, ka, ka tirotiro hoki au ki te, ki te kaupapa ka whakaarongia, ā, nō wai hoki te mana o tēnei kaupapa. E ko Matariki e, ko Matariki e. Hei whakakōpani ake i tēnei whitiata, e tika ana kia mihia ngā kaikōrero i whai wāhi mai ki tēnei kiriata. I te reka o ngā kōrero, me te rētōtanga o ngā whakaaro i whakaariari mai rā e rātou. I te wā ka mahuta ake a Matariki i te ata hāpara, he wā e piri tahi ai te iwi kia hoki māhara atu ki ngā mate o te tau. He wā anō hoki ki te whakatakoto kaupapa, kia wānangahia ngā mahere rautaki mō te tau hou, ka mutu, he wā ki te whakanui, ki te whakaora, ki te whakangā. Koia ko Matariki kanohi iti, koia ko Matariki tāpuapua. Koirā nā whetū i hoatu ki te kete a Tāne hei whakapaipai mō te uma o tō rātou matua i te rangi, mō Rangitūnui. Arā, e kitea atu nei e tātou e tiaho mai ana nā whetū i te uma o Tānenui. Ko tōna kōrero, kauaka rā te rā tapu taupurua iho, te rangi tīhōre, te rangi warohia. Kia mārama koutou ki te kete a Tāne i mau mai, hei tohu mō tōna matua i te rangi. Tiwhai e runga rā, tatai e runga rā. Ringihia te kete. Ringihia te kete, ka ngako i te rangi. Ana i ngā pō kua kitea tātou kua ngako te rangi i ngā whetū katoa, te whānau a Matariki. Koinā, he mahi katoa wā rātou.